Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Praise the Lord. Madaydayaw ti Apo, gagayem kan kakabsat. Adtoy manen iti programa na Imbag Adamag Ilocano Edition. Iti daytoy nga estasyon Life Radio Santiago. Katsakbay ti amin, itintay panagadal iti sasaon ti Apo, kayat ko nga ibkas iti panagkablaaw kada kayo, kadagiti gagayem nga dumdumngeg ita, iti sabasabali nga diso, sabasabali nga pagilyan. Adtoy ti adipan ti Apo, Brother Walter Kilyagen, amang kabkablaaw kada kayo, iti naimbag nga rabi itayo amin. Katsakbay ti entay panagitultuloy, iti panagadal ti saon ti Apo, entay man pa'y ikamang iti Diyos daytoy nga aramid. Managayat ken managparabor a Diyos mi, agyamang kami, iti daytoy manen akan ito. Nga dagiti sasaom ket engkam maibkas, engkam mapag-adalan ket maiwaragawag iti amin nga agdengeg iti daytoy nga programa. Apo, kedawon mi iti pakipag-addam. Kedawon mi met Apo iti bendisyon mo. Tano iti kasta daytoy nga aramid ket o Dios maipaay amaysa nga pannakabalin. May samot Apo nga silaw iti biag mi. Ken kastamot nga maipatungpal iti pagayatam, iti sasaom, akas kunam, nga masapol nga amin ket maabot daytoy nga sasaom, tan iti kasta ket dumteng kadakwada, iti pannakaisalakan. O Dios, agyamang kami, paraburan na kami, iti pamati, nga bayat iti engkam panagdengeg, maawatan mi dagiti sasaom, ket agtaod, iti pamati, tano iti kasta ket mapakinabangan mi dagitoy nga sarsaritam. Kastamot Apo, itinumo nga adipen mo, ket aramidem a maiparbeng iti daytoy nga misyon. Itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Madaydayaw ti Apo, ket ita entay adalan iti pamagat ti kinamanagayat ti Dios. Ang masarakan tayo ijay Juan 3:16. Kastoy iti kunana. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na tapno ti siya sinuman a mamati ken kuana, saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon. Amwen tayo at ti Dios ket Dios ti ayat. Dayta iti kunana ijay umuna nga Juan 4:16. Ammo ken mamatit kami nga ayaten na tayo ti Dios. Ti Dios ket ayat. Agtaeng iti Dios ti agtaeng iti ayat. Ket agtaeng met ken kuana ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Ti Dios ket managayat a Dios kada tayo amin. Masapol met nga maaman tayo, at ti Diyos, ket Diyos nga nalinteg. Daytoy iti masarakan tayo, ijay Salmo 7:11. Ti Diyos nalinteg a huwes, ukumen na nga ukumen dagiti managdakdakes. Madaydayaw ti Apo. Kastamet nga masapol nga maaman tayo, nga ti Diyos, ket Diyos nga saan nga Diyos tiriribok, no di ket Diyos iti kapya. Kastoy ti makuna, wenno mabasa tayo, ijay umuna nga Korinto 14:33. Agsipod ta ti Diyos, saan a Diyos tiriribok, no di ket panagtutunos, kas maararamid kadagiti amin nga iglesia, dagiti tattao ti Dios. Isu nga kayat ti Dios nga aramiden tayo amin nga banag nga adda iti kinatakneng ken ornos.
Dayta iti maabasa tayo, ije umuna nga Korinto 14:40. Masapol nga amaaramid nga umno ken naurnos ti amin abanag. Praise the Lord. Madaydayaw ti Apo gagayem ken kakabsat. Kasapulan nga ti ayat ti Dios ket maipaay apada-pada awan maidumduma tadayta ti kinalinteg ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Anya ti dawdawaten ti kinalinteg ti Dios. Umuna, masapol nga maipakaammo iti intiro alubong, maikasaba wenno maiwaragawag iti sangkatauan daytoy nga naimbag adamag. Kastoy ti masarakan ken mabasa tayo ije Marcos 16:15 aganggat 16. Imbaga na kadakwada, ingkay iti intiro alubong, ket ikasabayo ti naimbag adamag, kadagiti amin a parswa. Ti mamati ken mabautisaran, maisalakan to, ngem ti di mamati, madusan to. Mainayon pa'y daytoy nga pasamak, ti amin nga platform ti social media, tapno nabilis nga maipadanon ti naimbag adamag, kadagiti amin a masiknan. So amin, ket madakamat, maaramat dagitoy awagas, tano iti kasta, ket maipadanon, kadagiti amin at tao, amin a pamilya, tinaimbag adamag, maipapan daytoy nga ayat ti Dios. Maikadwa, kasapulan ti kalintegan ti Dios, nga amin nga ipatrabaho na, ket maaramid nga adda otoridad, wenno kinatakneng ken kinaurnos. Gapo iti dayta, nang dutok ti Dios ti mangikasaba, apostol, ken dagiti kakadwana, nga inbasar na daytoy iti kinasirib ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Masarakan tayo, ijay Lucas 11:49. Daytoy ti gapuna a kinuna ti sirib ti Dios. Mangibaunak to kadakwada kadagiti profeta ken apostoles. Patyendan to ti sumagmamano kadakwada ket idadanes danto dagiti dadduma. Madaydayaw ti Apo. Mabalin nga gandaten man ti tao nga mga saba. Ngem no saan ka nga naibaon, saan ka nga apostol. Aramidem man dagita nga banag, ngem kunan ti saon ti Apo. Saan nga bigbigen ti Dios, dayta nga aramid. Dayta ti masarakan tayo ijay Mateo 7:21. Saan at itunggal maysa nga agkunkuna kanyak ti Apo-apo, makastrek iti pagarian ti langit, no dilaeng dagiti mangtungpal iti pagayatan ti amak sa dilangit. Madaydayaw ti Apo. Iti maikatlo, a kinalinteg ti Dios, iti ayat na. Ket adalaeng na ituyang nga panawen, amang iwaragawag, tinasao nga naimbag nga damag, tapno sa grapon ti tao, tinasao nga ayat ti Dios. Ulitin tayo, adalaeng itinaituyang at tiyempo, wenno panawen. Nga mangiwaragawag, wenno mangipadanon itinaimbag adamag, kadagiti amin nga tattao, tano iti kastaket sagrapen ti tao, amin ti ayat ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Ijay Juan 9:4, kastoy ti entay mabasa. Masapul nga aramiden tayo dagiti ipapaaramid tinangibaon kanyak, taal daw pay. Dumteng ti rabii ket awan ti makatrabaho. Madaydayaw ti Apo. Masapul nga maaramid nga rod daytoy kabayatan ti lawag, taada dumteng kunan ti saon ti Apo at tiyempo, nga sipnget, ket awanen iti makatrabaho,
iti daytoy nga aramid. Kunana pay, ijay Mateo 24:14. Kastoy ti untay mabasa. Maikas kasabanto, iti intiro alubong daytoy na imbag adamag, maipapan iti pagaryan, kas pamaneknek, iti sangkatauan, kalpasan na, umayton ti panungpalan. Kalpasan nga maikasaba, daytoy nga naimbag nga damag, ket dumtengen iti gibos, daytoy nga lubong. Ngarod, gagayem ken kakabsat, adda iti ibagbagan ti saon ti Apo. Nga aapaman nga entay mangegan, daytoy nga saon ti Apo. Kunana ijay maikadwa nga Korinto 6:2. Kastoy ti entay mabasa. Takuna ti Dios, impangag ka, ididumteng ti tiyempo apan nakaipaay na. Tinulungan ka, ididumteng ti aldaw, nga isalakang ka. Dumngeg kayo, adtuyen ti tiyempo a maiparbeng. Itan ti aldaw, apan nakaisalakan. Kayat ti Diyos, nga ita nga tiyempo, ita nga aldaw, daytoy nga oras, daytoy nga timek, nga dinumteng kada tayo, manipod iti daytoy nga programa. Ket denggen tayo, tadaytoy saon ti Apo, itan iti aldaw, apan nakaisalakan. Gayem, anya iti aramiden tayo. Kunana dito'y Roma, 10:8 aganggat 9. Masao ti kastoy, asideg keng ka ti sao ti Diyos. Iti bibig mo ken ti pusom, kayat na asawen, ti mensahe ti pamati nga ikaskasabami. Tano babaen iti panagsao, ipaduyakyak mo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patyem iti pusom, a pinagungar ti Dios, maisalakan kanto. Madaydayaw ti Apo. Gayem, ken kabsat, nga madanon daytoy nga timek, anyaman iti kasasaad mo ita, anyaman iti biag nga pagdaldalanam ita, ay ayaten na ka ti Diyos. Ay ayaten na tayo amin ti Diyos. Ket kayat na nga ipadanon iti pamilyam. Kayat na nga ipadanon ken ipalakam kada tayo. Daytoy nga ayat na. Awatem ni Kristo Jesus dita pusom. Tano iti kasta ket maipaay iti ayat ti Dios ken ka. Ket ti kunan ti sao ti Apo maisalakan kanto. Madaydayaw ti Apo, daytoy nga kari. Ket karin ti Dios, aramiden ti Dios, di tabiyag mo. Madaydayaw ti Apo, entay agkararag. Agyamang kami Apo, iti daytoy manen, nga nalpas nga sasaom. Tulungam o Diyos, nga agbanag daytoy, nga agbalin nga mensahe kadagiti amin nga pamilya. Kadagiti amin nga tattao nga makangeg iti daytoy nga mensahe. Ket agbalin Apo nga karit iti biag. Agbalin met Apo nga bendisyon daytoy. Tano iti kasta ket engkam mapagnaan iti dalan mo. Ket engkam lakamen iti ayat mo kada kami. Bendisyonam iti tunggal pamilya, tunggal tao nga dumdumngeg ken ka iti daytoy nga rabii. Ken kastamet nga bendisyonam Apo, daytoy nga istasyon, ken daytoy nga programa. O Apo, sika iti agtrabaho, kadagitoy amin nga panangimanihar, kastamet iti daytoy nga programa. Itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Praise the Lord. Ket sakbay nga antay agpakada iti daytoy nga programa. Kayat ko pa'y nga kablaawan da Mr. and Mrs. Elena Dupa iti Difon Quirino. Kastamet ni Pastor Josie Adkapan
Aban, iti Benguet, kastamet ni Sister Marie Ferrer, iti Dilasag, Aurora Province. Kastamet nga kablaawan tayo ni Madam Melanie Batara, Hubert Buhong, Ruben Pugong, dagito iti Sangguniang Bayan member nga dumdumngeg kada tayo, iti daytoy nga rabii, iti Nagtipunan, Quirino Province. Kastamet ken ni Apo Mayor Noel Tataro Lim, ken ni Apo Vice Mayor Arnel Fiesta. Naimbag nga rabii ken naparabor nga rabii kada kayo nga dumdumngeg ita. Adtoy ti adipan ti Apo Brother Walter Kelyagen nga pumakpakada ken mangibatbati kada kayo, iti naimbag ken naparabor nga rabii kada kayo. Amen. God bless. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.